Үтүө күнүнэн! Бүгүн Кэбээйи орто оскуолатыгар спорду сэҥээрэр, дьаныһан турар дьарыктанар оҕолор муһуннулар. Кэбээйиттэн, Лүксүгүүнтэн, Куокуйтан уопсай сүүрбэ төрт оҕо муһунна. Күн түмүгүнэн Дьокуускай куоракка республикатааҕы турнирга барар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Оҕолорго ситиһиини баҕарабыт. Оскуолатын үөрэтиэххэ наада, сайыннарыахха наада. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Анна Степановна Павлова, Куокуй орто оскуолатыттан кэлэ сылдьабын. Бүгүн онтон күрэхтэһиигэ мин тоҕус оҕону илдьэ кэллим, сэттэ уол уонна икки кыыс. Оттон бу күрэхтэһиилэр буолаллара наһаа үчүгэй, оҕолор манна ынырык элбэх опыт ылаллар. Онон онтон бүгүҥҥү кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Ким кыахтаах, ким эрчиллиилээх, ол кыайдын диэн девизтээх, онтон бүгүҥҥү күрэхтэһии саҕаланара буоллар. Уонна онтон кэлэн иһэр өссө бырааһынньыктарынан ититик эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, оҕолорго дабайыылары. Биһиги Кэбээйи дьуссаатын филиалын иһигэр Кокуй оскуолата эмиэ шашка сиэксийэтэ ыытыллар. Ол курдук урут өр сылларга биһиэхэ Кэбээкэп Григорий Андреевич салайан ыытар этэ. Онтон быйылгыттан ыла мин салайаммын ыыттым. Здравствуйте. Мин Кокуй орто оскуолатын ахсыс класс үөрэнээччитэбин. Бу Кэбээйи шашка күрэҕэр күрэхтэһэ кэлбитим. Күрэхтэһээччилэр бары күүстээхтэр. Төрдүс тур ааста. Бэһискэ саҕалаары сылдьабыт. 17 оҕо бу манна уолаттартан күрэхтэһэ кэлбиттэр уонна круговой бары бэйэбитин кытта оонньуубут. Кыргыттарга аҕыйахтар, кыргыттар, конечно, хаһыатылар, ахсыалар. Мин Дьяконова Владианнабын. Лүксүгүн сүрүн оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин добутуна оонньуубун дьарыктанабын иһин тоҕо диэтэххинэ олох кыайарбын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна ийэм, аҕам, убайым шашканан хайылар дьарыктанааччылар. Мин Максимова Любабын, Кэбээйи орто оскуолатын үөрэн алтыс класс үөрэнээччитэбин. Мин бэһис класстан добутунан сөбүлээн дьарыктанабын. Дуобат оҕо дьоҕурун сайдар уонна математикаҕа көмөлөһөр.